Yang ini pun. Yang ini lucu banget. Kayak Nayu kalau bangun tidur raut-rautan. Jangan. Kaget dia lagi bobo. Itu juga jadi. Jangan pegang adanya. Ada jangan suruh pegang adanya. Tera, jangan diganggu. Itu kayak serigala. Lucu banget loh sih. Gue jujur deh, dibanding kucing gue pengen anjing tau. Anjing tuh lebih. Nah, oh ini bukan yang gue pengen itu deh. Ini bungal ya kalau gitu. Wangi. Yang botak enggak? Mana nggak ada botak, pink. Putar kakak, sini kak. Kakak, kucing nggak ada bulunya kak. Kakak mana kakak? Kakak nggak mau gitu. Kak, kucing nggak ada bulunya. Kucing lucu banget ya. Kucing ada bulunya. Iya, kucing ada bulunya. Kakak ya kemana main game. Ya nggak mau nanya gitu loh. Tuh kelinci tuh. Ih, lucu banget ini. Iya, tahu. Karena Bang Gigi. Ada iguana ada kak. Serem banget matanya. Tuh, mata serem banget. Matanya serem banget mas. Yang itu kayak naga matanya yang ini merah. Ini serem banget. Coba ada berapa nih di kotak ini ada berapa? Satu. Oh, 2 yang ini. Tiga. Yang ini lucu banget tinggal banget tuh. Ini masih mopok. Itu bohongan. Oh, ini bohongan. Oh, gecko tuh. Tuh brachiasi tuh. Dilawan dikit. Ada yang naik dong. Dek, kemarin kayak gini-gini udah bisa dijual, Dek. Segini-segini, Dek. Udah cukup umur dia, Dek. Semua di rumah dijual, Dek. Warnanya kayak gini-gini ya. Ini apa namanya, Put? Lohan. Mas, ini mas. Kodok, Pac-Man. Kakak, kodoknya kayak gini kak bentuknya kak. Lihat kak. Gendut. Asli itu asli. Asli.
habisin ya. Hah. Kakak. Nih, mau pegang nggak? Iya. Namanya pura-pura suka, Kak. Rera jangan di atas. Dia udah mati kura-kuranya ya. Oh yang kecil sih. Oh tuh mas didengerin mas. Oh yang agak gede itu sekalian juga udah bangkok ya itunya ya. Antera. Ini aman ini udah Ah. ada yang baby juga. Yang baby kayak gini ukurannya kecil. Awas mas. Iseng kan anak-anak mas. Ini kalau udah gede udah dinaikin. Oh iya benar-benar. Bisa 80 cm. Ya kalau kura-kuranya udah gede, boleh dinaik. Ya kamu juga udah gede, kamunya juga udah gede kalau kura-kuranya gede. Saya di rumah yang 5 tahun itu, 4 tahun umurnya itu, angkat kita aja bisa. Oh gitu udah kuat ya. Padahal dia cuma 20 kilo. Oh. Dia bisa angkat yang lebih dari itu. Makannya apa? Makanya sayur. Jalannya cepet ya. Ayo coba. Kalau yang besar baru udah lama banget. Ini sulcata apa tadi? Berapa kalau yang ukuran ini udah berapa? 1,5. Aslinya harganya 2,5. Tapi kayak gini udah kok ya? Udah kok. Ini udah enak dimainin ini bawa kemana-mana. Ini memang agak bukan masih tipis. Oh iya. Dia senang ada tanaman. Lila lu kira apa? Boleh masuk bayar 20.000. Banyak ya? 1, 2, 3, 4. Bagus ya? Itu biasa tuh. Hmm? Biasa. Bukan Elsa tuh. Itu kayak kucingnya Radit kayaknya.